Minik kurbağa Fırfır. Bir zamanlar masmavi bir gölün kenarında minik kurbağa Fırfır ve ailesi yaşarmış. Fırfır'ın tüm vücudu tıpkı annesi ve babasınınki gibi yeşilmiş. Ancak Fırfır vücudunun renginden hiç memnun değilmiş. Hatta bu yüzden yeşil renkte olan her şeyden nefret ediyormuş. Fırfır bazen kendini farklı renklerde hayal ediyormuş. Bu şekilde düşündüğünde çok mutlu oluyormuş. Bazen kendine kırmızı, bazen turuncu ve bazen pembe olduğunu hayal ediyormuş. Yine hayallere daldığı sırada annesinin sesiyle kendine gelmiş. Fırfır, hadi yavrum buraya gel, seni parka götüreceğiz, demiş annesi. Fırfır hemen hazırlanmış. Birlikte nilüfer çiçeğinin yaprağına atlayıp parkın yolunu tutmuşlar. Ama daha yolculuklarının başında Fırfır sızlanmaya başlamış. Orada bembeyaz çiçek dururken neden yeşil yaprakla gidiyoruz ki? Of! Bu yaprak da benim gibi yeşil. Deyip suratını asmış Fırfır. Gölün parıldayan sularında bir müddet yol almışlar ve parka ulaşmışlar. Fırfır parkta oyunlar oynamış, zıp zıp zıplamış. Ve bir süre sonra parkta oynamaktan da sıkılmış. Etrafta dolaşmaya başlamış. Derken parkın az ilerisinde bir havuç tarlası görmüş. Turuncu renkli havuçlar Fırfır'ın çok ilgisini çekmiş. Fırfır annesinden izin alıp hemen tarlaya gitmiş. Havuçlara bakarken, bunların rengi ne kadar da güzel. Keşke ben de yeşil yerine turuncu olsaydım, diye hayaller kuruyormuş. O sırada elinde balonlarla parka doğru giden baloncu Cimcime tavşanı görmüş ve aklına bir fikir gelmiş. Tarladan bir havuç alıp Cimcime tavşanın yanına gitmiş. Şey, merhaba. Ben bu havuç gibi turuncu bir balon istiyorum. Turuncu balonunuz var mı? Diye sormuş. Cimcime tavşan, çok üzgünüm, turuncu balonum yok. Ama senin gibi yeşil bir kurbağaya yeşil bir balon verebilirim, demiş. Yeşil lafını duyan Fırfır suratını asmış. Ben turuncu balon istiyorum ama yeşil rengi sevmiyorum. Hem zaten yeşil renkte olmak da istemiyorum, diyerek ağlamaya başlamış. Havucunu da orada bırakıp Cimcime tavşanın yanından uzaklaşmış. Ağlayarak parkın diğer ucuna gelmiş.
ve kendi kendine de söyleniyormuş. Sevmiyorum işte. Yeşil rengi sevmiyorum. Kendi rengimi de sevmiyorum. Diye söylenirken gözleri rengarenk çiçeklere takılmış. Ve hemen çiçeklerin üzerine zıplamış. Bir anda bütün derdini unutmuş. Çiçeklerin arasında hoplayıp zıplamaya başlamış. Zıplarken de şarkılar söylüyormuş. O neşe içinde şarkılar söylerken oradan geçen leopar siyah benek fırfırın sesini duymuş. Sesin geldiği yöne doğru yürümüş. Fırfırı görünce sadece küçük bir kurbağaymış. Yine de onu avlayarak bir sürü açlığımı yatıştırabilirim. Demiş kendi kendine. O sırada fırfır da siyah beyneği fark etmiş. Korkudan titremeye başlamış. Ve çiçeklerin arasında saklanmaya çalışmış. Ama olmamış. Siyah benek fırfıra biraz daha yaklaşmış. O sırada fırfırın aklına bir fikir gelmiş. Fırfır, yeşil otların arasına saklanırsam bu leopar beni fark edemez. Diye mırıldanmış. Hemen zıplamış ve yeşil otların arasına gizlenivermiş. Siyah benek fırfırın zıpladığını görmüş. Hemen oraya yönelmiş. Etrafına bakınmış. Ama fırfırı bir türlü bulamamış. Ve kendi kendine "Ama bu nasıl olur? Bir anda gözümün önünden nasıl kayboldu bu kurbağa?" diye söylenmiş. Fırfır bulamayacağını anlayınca da oradan uzaklaşmış. Siyah beneğin uzaklaştığını gören fırfır saklandığı yerden geri çıkmış. Bu yeşil otlar olmasaydı leopar beni yakalayacaktı. İyi ki de başka bir renk değilmişim. Diye sevinmiş. Ve yeşil renkli olduğu için şükretmiş. Sonra da hızlıca ailesinin yanına gitmiş. Ailesi de telaş içinde onu arıyormuş. Fırfır başından geçen her şeyi annesine ve babasına anlatmış. Onlar fırfırın başına gelen bu olayı heyecanla dinlemişler. Ve yavruları kurtulduğu için de çok mutlu olmuşlar. Fırfır o gün bu olaydan sonra kendini olduğu gibi kabullenmeyi öğrenmiş. Ve yeşil renkli oluşunun değerini anlamış. Yuvasına doğru giderken "Ben yeşil rengimi çok seviyorum." diye şarkılar söylüyormuş. Ve o günden sonra asla yeşil renginden nefret etmemiş.